¿Sabías que los camaleones cambian de color por 3 razones fascinantes? En los siguientes segundos, verás cómo y por qué lo hacen. Muestran su estado de ánimo, regulan su temperatura y, por supuesto, se camuflan. Las células en su piel llamadas cromatóforos son la clave. Echa un vistazo. Los camaleones son verdaderos maestros del camuflaje. Si te gustó, suscríbete para más contenidos asombrosos.